lesen, čitati. Ich lese ein Buch. Čitam knjigu. Čitam jednu knjigu. Rečenica je u prvom licu jednine ich lese, ja čitam. Imamo neodređeni član u rečenici zato što knjigu spominjemo prvi put i zato koristimo neodređeni član. Ich lese ein Buch. Čitam knjigu. Das Buch je imenica srednjeg roda. Das ist mein Buch. Ovo je moja knjiga. To je moja knjiga. Das ist mein Buch. Ovo je moja knjiga. Das Buch, knjiga, imenica srednjeg roda. Mein Buch, moja knjiga. Uz imenicu srednjeg roda ide mein. Mein Buch, moja knjiga. Du liest viel. Ti čitaš puno. Ti čitaš mnogo. Du liest viel. Ti čitaš puno. Rečenica je u drugom licu jednine. Du liest, ti čitaš. Er liest schnell. On čita brzo. Er liest schnell. On čita brzo. Rečenica je u trećem licu jednine. Er, sie, es liest. On, ona, ono čita. Er liest. On čita. Schnell, brzo. Brz. Tina liest langsam. Tina čita polako. Tina liest langsam. Tina čita polako. Rečenica je u trećem licu jednine. Sie liest. Ona čita. Tina čita. Langsam. Sporo, polako, lagano. Tom liest zu viel. Tom čita previše. Tom liest zu viel. Tom čita previše. Rečenica je u trećem licu jednine. Er liest, on čita. Tom liest, Tom čita. Zu viel, previše. Ich lese langsam. Čitam polako, sporo. Ich lese langsam. Ja čitam sporo, polako. Čitam sporo, polako. Ich lese langsam. Čitam sporo ili možete reći čitam polako. Er liest die Bücher. On čita knjige. Množina die Bücher. Knjige. Er liest die Bücher. On čita knjige. Das Buch. Knjiga. Imenica srednjeg roda i imenica u jednini. Das Buch. Knjiga. Imenica u množini. Die Bücher. Knjige. Hier ist dein Buch. Ovdje je tvoja knjiga. Hier ist dein Buch. Ovdje je tvoja knjiga. Dein Buch. Tvoja knjiga. Mein Buch. Moja knjiga. Wo ist das Buch? Gdje je knjiga? Wo ist das Buch? Gdje je knjiga? Wo ist das Buch? Gdje je knjiga? Das Buch ist auf dem Tisch. Knjiga je na stolu. Das Buch ist auf dem Tisch. Knjiga je na stolu. Meine Mutter liest. Moja majka čita. Meine Mutter liest. Moja majka čita. Uz imenicu ženskog roda reći ćemo meine. Uz imenicu muškog roda reći ćemo mein. Mein Vater liest jeden Morgen. Moj tata čita svakog jutra. Mein Vater liest jeden Morgen. Moj tata čita svakog jutra. Er kann nicht lesen. On ne ume da čita. On ne ume čitati. Er kann nicht lesen. On ne ume da čita. On ne ume čitati. Sie kann lesen und schreiben. Ona ume čitati i pisati.
Ona ume da čita i piše. Sie kann lesen und schreiben. Sie kann lesen und schreiben. Ich lese ein Buch abends. Uveče čitam knjigu. Ich lese ein Buch abends. Uveče čitam knjigu. Ja čitam knjigu uveče. Liest du viel, Anna? Čitaš li puno, Anna? Da li čitaš puno, Anna? Liest du viel, Anna? Ja, ich lese viel. Da, čitam puno. Da, ja čitam puno. Ja, ich lese viel. Liest du gern? Voliš li čitati? Da li voliš da čitaš? Liest du gern? Voliš li čitati? Gern znači rado, ali prevodimo voliš li čitati. Er kann kaum lesen. On zna jedva da čita. On ume jedva čitati. Er kann kaum lesen. On zna jedva da čita. Was lesen Sie gern? Šta volite da čitate? Was lesen Sie gern? Šta volite čitati? Šta volite da čitate? Anna sitzt im Garten und liest. Ana sedi u bašti i čita. Anna sitzt im Garten und liest. Ana sedi u bašti, u dvorištu i čita. Verstehst du etwas? Razumeš li nešto? Verstehst du etwas? Da li razumeš nešto? Wo finde ich ein Buch? Gde da nađem knjigu? Wo finde ich ein Buch? Gde da nađem knjigu? Die Bücherei ist zwischen der Post und der Schule. Biblioteka je između pošte i škole. Die Bücherei ist zwischen der Post und der Schule. Biblioteka je između pošte i škole. Die Zeitungen sind hier. Novine su ovdje. Die Zeitungen sind hier. Novine su ovdje. Ich habe alles verstanden. Razumeo sam sve. Ich habe alles verstanden. Razumeo sam sve. Entschuldigung, das habe ich nicht verstanden. Izvinite, nisam razumeo. Žao mi je, nisam razumeo. Entschuldigung, das habe ich nicht verstanden. Das ist einfach. To je jednostavno. Das ist einfach. To je jednostavno. Lesen, čitati. Lesen, čitati. Das Buch, knjiga. Das Buch, knjiga. Die Seite, strana. Die Seite, strana. Wir lesen jetzt. Mi čitamo sada. Čitamo sada. Sada čitamo. Wir lesen jetzt. Ich kann alles lesen. Znam sve da čitam. Ich kann. Ja znam. Ja umem. Ja mogu. Sve da čitam. Ich muss jeden Tag etwas lesen. Moram svakoga dana nešto čitati. Ich muss jeden Tag etwas lesen. Moram svakoga dana nešto čitati. Ich muss jeden Tag etwas lesen. Wo und wann lesen Sie? Gde i kada čitate? Gde i kada čitate vi? Wo und wann lesen Sie? Gde i kada čitate? Lajkujte video
i kliknite besplatno prati na kanalu. Hvala!